Tamsalt tamezwarut, tuffɣa n leɛqel. D tidet. Netta, leɛqel yelha, ma yella ur t-izwar ara leḥmeq. Xaṭer qqaren-d imusnawen, ula d lxuf-nni n zzyada, l'excès-nni n lxuf, yetthuddu ǧihaz n lmanaɛa. Tidet. Xaṭer ǧihaz n lmanaɛa d netta i d ṣṣeḥ di tezmert n bnadem. Ma yella netta yeḍɛef, dɣa yeshel i mbeɛd i lvirus, yeshel i kullec. Walakin lxuf-agi s zzyada, tuffɣa n leɛqel, tettawi bnadem ɣer lexṣara. Tawi ɣer lexṣara, ad s-tessenqes di ǧihaz n lmanaɛa-ines, ad yeḍɛef. Daɣ tettawi ɣer lexṣara, ad yuɣal ad yeffeɣ ɣer tḥuna, ad d-yeqḍu, ad yuɣal. Llan wigad i yerran ixxamen-nsen sagi d tiḥuna. Yeččur uṣalun, teččur texxamt tameqqrant, teččur. Ayɣer? Ayen yellan di tḥuna yuɣal-d akk s ixxamen. Mi d tagi d tuffɣa n leɛqel. Mbeɛd, ahat akka d-tiniḍ a Farida, ɛṭikem ṣṣaḥa, d wagi ara yecǧɛen wigad-nni iḍemɛen rrbeḥ di twaɣit, ad ruḥen ad rnun di ssuma. Wama lukan, yeɛni, normal, ɣas bad ma d-yawi kan cwiya n zzyada, ulac uɣilif. Ma yella mwalif ad d-yettawi 2 kiluten n lbaṭaṭa, ma yiwi-d rebɛa, maɛlic. Ahat bac ur yetteffeɣ ara s waṭas, neɣ tagi tekcem di lemḥadra. Mi ma tiffeɣ leɛqel, ticekkarin n ssmid, ticekkarin n lbaṭaṭa, ila axiri, akked sselɛat nniḍen, d acu d tuffɣa leɛqel, anda tessawaḍ? U dagi, amek s-yenna winna, yenna-yas a mmi, wten-aɣ, yenna-yas, yenna-yas a mmi ɛqlen-aɣ, yenna-yas a baba wten-aɣ, neɣ ḥeqren-aɣ, yenna-yas a mmi ɛqlen-aɣ. Ṣafi, ma yella ugaden yebɣan ad rbeḥ di twaɣit, dɣa ad farṣen tagnit n tuffɣa n leɛqel. Tamsalt-agi n tuffɣa n leɛqel. Ad uɣaleɣ s ayen nniḍen, ar wigad-agi, yeɛni, ten-id-yehdu Rebbi, d aya kan zemreɣ ad d-iniɣ. Tura i ilaq ad nemyeɛqal d atmaten. Tura i ilaq lemḥadra. A win yesɛa ddwa zzyada ad t-yefk i wayeḍ, a win yesɛa, ilaq ad ttemɛawanen, wa Rebbi d litar, ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Ayen f acu ad nesḥissif, Docteur Bouizet, ma d-nenna tuffɣa n leɛqel. Bnadem ad yebɛed ɣef Rebbi, ɣef liman s Rebbi, s lqaḍa u lqader. Tagi d taɣawsa. Tis snat, am akken win ur nesɛi ara idrimen, maɛlic ad yemmet. Imi ẓran d akken les bavettes-nni ɣef yimi, d les gants, rnant s zzyada les gels-nni, yeɛni, d lbaṭel ameqqran. Ama d les gels, ama d tigad-agi merra. Ayen s wacu iḥader bnadem iman-is, tigi tekcem di lemḥadra. Tili ad t-fken baṭel. Amer d lebɣi. Limer d lebɣi. Amer d lebɣi, ad t-fken medden baṭel, ula win tt-yesɛan ad tt-yefk i wiyaḍ, ad yefk i wiyaḍ. Ayɣer ṣafi igellil-nni, lemɛawna, ilaq ad d-tili di tegnit am ta. Dagi, Rebbi d وتعاونوا على البر والتقوى. Di ṭṭiq i d-yettban urfiq. Ma ruḥent akk les valeurs-agi, akk lqiyam-agi, mbeɛd amek? Ṣafi, ilaq ad nemyeɛqal, xaṭer ma nemyeɛqal d atmaten, nemɛawan, dinna Rebbi ad ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma, bac ad nestehel, bac Rebbi ad ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma, u ad irfeɛ lbala, yagi merra. Tura ma d tamsalt taneggarut, smeḥt-iyi aytmaten d yessetmatin, ayen yeɛnan lemḥadra. Lemḥadra meṭlubt. Tagi, Rebbi di Lqur'an yenna-d: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Yenna-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Lemḥadrat, yakk umi qqaren tadabir-agi lwiqa'iya, gerrzent, ama yakk ayen i d-qqaren imusnawen, akk ayen i d-qqaren ṭṭebba, akk, ilaq ad as-naɣ awal. Rebbi di Lqur'an yenna-d: فاسأل به خبيرا. Les experts, lxubara, lxabir, di temsalt-agi n tezmert akk n lemḥadra, ilaq ad as-naɣ awal. Ur stehzayen ara s nnaṣayeḥ-agi. Lɛebd ur ilaq ara ad nestehzi s nnaṣayeḥ i d-ttaken imusnawen, lxubara, ṭṭebbat, ila axiri. Ur ilaq ara ad tili listihza, neɣ ad tili tuffɣa s waṭas, neɣ akk timlilit-nni s waṭas, timeɣriwin, leḥder ulac, di lqahwi, di mkul lemkan, xaṭi. Tagi ilaq ad tili lemḥadra. Mbeɛd mi nexdem akk ayen ilaqen, ad nerju Rebbi, ilaq ad nesɛu liman deg wulawen belli ayen ibɣa Rebbi ad yeḍru. Akka. Kullec s lirada Rebbi. Kullec s lmektub n Rebbi, ɣas lɛebd yettḥebbir, Rebbi yettḍebbir. Ur ilaq ara nettu belli ddunit-agi merra, taxelqit merra, tesɛa amḍebber, d Rebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Nekkni daɣ ad nedɛu, ilaq ad nedɛu merra, bac Rebbi ad irfed akk lebla-agi, ad irfed lehlak-agi ɣef txelqit merra.